Dzień dobry, nazywam się Alina Kościukowa, mam 39 lat, jestem aktorką zawodową, mieszkam w Warszawie, od stycznia i zamierzam tu zostać. Gram w teatrze jak aktorka, reżyseruję spektakle teatralne, piszę sztuki teatralne, wykładałam na Uniwersytecie Sztuki w Kijowie, na Uniwersytecie Karpianki-Karego oraz przez 3 lata wykładałam w ADK Ludwigsburg w Niemczech. Przed przyjazdem do Polski mieszkałam w Niemczech i pracowałam dużo w teatrze. Zrealizowałam jeden film, w którym zagrałam transpłciową kobietę. To było bardzo ciekawe dla mnie doświadczenie, ale jednak Niemcy to nie były dla mnie odpowiednim miejscem, dlatego jestem tutaj. Do zobaczenia.